Alustuseks soovin südamest tänada meie Irinat, kes tõi selle teema, metanoia teema, teatava sellise ootamatusena, sellepärast, et me olime ju planeerinud triloogiat. Meil oli lootus kui pedagoogika, armastus kui pedagoogika ja nüüd oleks olnud ilma pikemalt mõtlemata usk kui pedagoogika. Aga siis Irina kuskil sügisel ütles, et võtame andestamise teema ja rahvused ja rahvad ja maailma ajalugu ja ma mõtlesin, et Irina kui ajaloolane peab saama oma, et ju see teema on talle kuidagi niivisi globaalselt tähtis, et kõik rahvad lepiksid ja muidugi teeme kaasa. Mul on lausa piinlik öelda, et see teema mind alguses ausalt öeldes ei kõnetanud. Võib-olla sellepärast ka, et mul, vähemalt mulle tundub pinnapealselt, et mul ei ole endal andestamisega olnud suuri selliseid raskusi või läbielamisi, aga see tõenäoliselt ongi tulnud pealiskaudsusest, mis tegelikult hakkas nüüd mõranema. Ja ühel sellisel huvitaval viisil, nimelt see sissejuhatus praegu on täitsa omaette lugu tõepoolest, et sellisel huvitaval viisil meil oli ühel 1. septembril üks õpetajate etteaste selline, kas te mäletate, et hakkas nagu vihma tilkuma, tilk-tilk, me tegime selliseid sõrmenipsusid ja siis hakkasime vaikselt käsi hõõruma ja siis hakkasime põlvede peale plaksutama, et vihmasadu nagu tugevnes ja tugevnes ja lõpuks läks täiesti selliseks võimsaks valanguks ja siis me niivisi hüppasime trampides seal laval, sellepärast, et müristas ja lõi välku ja kostis kõue kõminat ja siis see kõik lahtus. Olid veel mõned tilgad juba päikese käes ja siis oli üle kõige selline vikerkaar. Rahu ja soe vaikus pärast puhastavat vihma. Võtta enese teadmata Irina tõukas ka mind sellisesse protsessi selle teemaga. Alguses ma hakkasin tähele panema, et siin koolielus, ühe kogukonna koolielus, nagu meil on, aga järelikult ka igasuguse inimkoosluse, olgu suurem või väiksem, selles on neid andestamise episoode, võtta alguses niivisi tilk ja siis juba sadu tugevneb. Ja lõpuks ühel hetkel ma sain aru, et see andestamine on täiesti lakkamatu protsess ja veelgi elam, see on seisund. Ilma selleta üldse kooslus ei toimi ja võib ka öelda, et inimene ei toimi. Ma hakkasin neid kõue kõminaid märkama meie koolielus üks vahe nii palju ja nii sageli, et ma mõtlesin, et mis toimub. Ja siis ma sain aru, et kõik on täiesti tavaline, lihtsalt ma ise märkan. Märkan rohkem ja ma proovingi siis neid lugusid võib-olla ka pärast jagada. Aga ma tahan alustuseks öelda, et ma olen saanud aru, et andeks palumine ja andeks andmine ja sisemine meele parandus kui pedagoogiline askees, et ilma nendeta ei ole üldse pedagoogikat, on antipedagoogika. Pedagoogilised protsessid ilma selleta üldse ei toimu. Ja et nende käigus me õpime, kui nii võib öelda, eksistentsiaalseid oskusi, meie kohus, meie ülesanne on neid õpetada lastele,
sellepärast et need eksistentsiaalsed oskused on ka õpitavad ja harjutatavad, aga nagu ikka, nad ei funktsioneeri ilma eeskujuta. Et kuidagi see meie enese toimimine nendes meele parandamise või andestamise protsessides, see kuidagi täiesti reaalselt kujundab kooli õhkkonda, kooli kultuuri. Sellest ma plaanin rääkida. Ja mul oleks hea meel, kui te täiesti kohe vabalt ja vahetult küsite vahele, et see oleks ka meil siin niisugune elusprotsess. Nii siis koolielu kui andestamise protsess ja seisund. Nüüd igasugune pedagoogika käivitub või lähtub, tõukub, algab inimese käsitusest, sellest, keda me üldse ütleme inimene olevat. Kahetsemine, andestamine on meile individuaalselt. Elu ja surma küsimus on nende oskuste õppimine. Meile isiklikult, meie väikeses lähiümbruses, aga kindlasti ka sellises elusas ökosüsteemis, nagu on meie kool. Ja selles mõttes me oleme praegu ka ise sellise elusorganismina väga huvitavate väljakutsete lävel. Me oleme jõudnud oma kooli kogukonna tööga, kui nii võib öelda, täiesti uuele tasemele. Meil on kadumas piirid õpetajate ja lapsevanemate juhtkonna ja töötegijate vahel. Ja selleks on meid ikkagi tõuganud jälle kitsikus. Paljud teate, meil ei ole olnud oma koolimaja, me oleme olnud rändkool liikudes ühest punktist teise ja nüüd me oleme õnneliku juhuse läbi leidnud Kivimäel maailma kõige ilusama koha metsa, mille sees on väike päike selline väljak, kuhu täpselt peaks mahtuma koolimaja. Ja me oleme alustanud rahakogumist ja projekteerimist ja kõikide nende tegevuste ettevalmistamist. Ja ühel väikesel koolil selliseid kompetentse ja võimalusi muidugi ei ole. Me oleme õppinud ülikoolis õpetajateks. Ja siin on meil lapsevanematest moodustunud Dream Team, kes vabatahtlikkuse korras panustavad oma aega, oskusi ja energiat. Ja kool on võtnud endale juba ka päris märkimisväärsed kohustused, et kui me eelmisel konverentsil rääkisin, kuidas võimalik seda kooli pidamist ja vedamist on võimalik tajuda köiel kõnniga, siis nüüd on meil ühest küljest tänu sellisele suurele armule, et me oleme leidnud oma sihtsadama, on meil ühtaegu ka võib-olla tiibades rohkem jõudu, aga meil on ka pomm jala küljes. Nii et tegelikult nüüd tuleb otsida hoopis uut tasakaalupunkti, kuidas sellel peenel niidil püsida. Ja siin on see niisugune üksteise kandmine tingimusteta ja lakkamatu andestamine, mida söandame ka ise teistelt oodata, see on kõik muutunud mööda pääsmatuks. Nii siis, see on meile vajalik isiklikult, see on meile vaja kogukondlikult või ökosüsteemina ja see on meile vajalik selleks, et lastel oleks võimalik õppida. Ja siin on paradoks. See, et enese pattude, viletsuste, pimeduse nägemine teeb inimese võimeliseks olema teistele valguseks. Et me oleme kutsutud olema
oma sisemises reaalsuses meelt heitmata ja seeläbi on teistel meiega kergem olla. Nüüd oma inimese käsitusest, millest me oleme ka varasemalt palju rääkinud, aitab meid usk iga inimese jumaliku potentsiaali ja tema nägemine Jumala pilgu kaudu. Me oleme õppinud, et nii-öelda need kahepoolsed suhted kiiluvad kinni, nii nagu taburet seisab kolmel jalal, nii tegelikult kõik need protsessid teeb võimalikuks Jumala pilgu kaudu, Jumalaga süneergias teiste inimeste tajumine. Ja jääb lootus, et ka kõige demoniseerunumas inimeses on alles Jumala kuju ja võimalus pääseda meeleparanduse kaudu. Kooli kontekstis me räägime, et selle aja jooksul, mil lapsed siin meiega koos kasvavad, toimub nendes üks teatav murrang, et nende kaasa antud südame puhtusest ühel hetkel selle hoidmisest saab selle taastamine. Ja ma olen palunud sellest rääkida oma head sõpra Igumen Risanfi Petseri kloostrist südame puhtusest. Et kuna see on niivõrd suur teema ja ma ei tunne ka teatavat õigustust ise sel teemal sõna võtta. Küll aga meie ülesanne, kuidas me oleme õpetajatena seda ise määratlenud, luua keskkonda, kus lastel on võimalik saada isiklike headuse kogemusi. Ja selle, ütleme, enda ülesande igapäevane meelespidamine aitab tohutult hästi ennast reguleerida. Aitab kas või näiteks sellisel lihtsal puhul oli pahandus, oli nagu isa Aleksei ütles, mingisugune üleastumine või paha tegu, sai see räägitud, sai see klaaritud ja nüüd on üks hästi tähtis moment, on see, et kui see lõppes, on see möödas, seda ei ole enam, see on haihtunud, see ei ole enam kellelgi meeles ja seda ei tooda ka kunagi hiljem lagedale. Ma olen püüdnud väga järjekindlalt sellest kinni pidada, sellepärast, et on üks selline väga valus tõdemus, et tavaliselt kiusatava grupis märgistab ära õpetaja. See on keegi lastest, kes on millegi poolest õpetajale endale kas kuidagi raskesti talutav või teistest erinev või tekitab õpetajas mingisugust ebamugavust. Ja oma koolis me oleme suutnud seda vältida, seda, et kõik lapsed oleksid võrdselt õpetaja jaoks nii-öelda soodsad. See tähendab küll, et mõned lapsed teevad väga vähe pahandusi või üleastumisi ja mõned teevad neid riburada, aga tunnetuslikult ei tohi õpetaja jaoks olla erinevust. Ja kui midagi oli, see on ära räägitud, ära klaaritud võimalikult sellises adekvaatses kontekstis või ka ütleme tagasi sidemes selle teoga, siis kiiresti tuleb punkt, kus seda enam ei ole, kus see on möödas. Ja see on üks väga, väga kõrge väärtusega praktika. Ja see on lapsele siis isikliku headuse kogemus. Siin nüüd leidsin Postimehe portaalist sõbranna. Väga õige nõuande, kuidas lapsi õpetada vabandust paluma. Kõige loomulikum viis on lapsele andeks palumist õpetada oma eeskuju kaudu, olles ise siiras ja empaatiline,
oma lapse mõistmisel ja temalt vabandust paluda, kui oleme eksinud või talle liiga teinud. Mida väiksem laps, seda enam vajab ta ka vanema osalust ja tagasi sidet selles, kuidas tema käitumine teistele mõjub, mida tohib ja mida mitte ehk piiride tunnetamist. Ei piisa sellest, kui ta saab teada, et on midagi halvasti teinud. Ta vajab ka juhendamist, kuidas võib. Mida suurem laps, seda olulisem on temaga arutleda, leida koos sobivaid viise, kuidas teistega arvestada, kuidas oma piiride eest seista, kuidas tülisid lahendada. Kui laps ise tahab hoiduda teistele liiga tegemast ja teab ka, kuidas seda teha, siis on ka sõnal vastutus, sisu ja tähendus. Lühidalt on hästi oluline kõigest sellest rääkida ja olla lastega selles protsessis sees, sellepärast, et kõik need asjad lisaks energiale ja tähelepanule võtavad ka aega. Nii siis kahetsus kui sisemine töö, millest me oleme oma koolis rääkinud kui õpetaja peamisest tööst, kahetsus kui pedagoogiline askees. Ja ma kasutan siin oma kalli eelkõnele isa Aleksei Uminski raamatut, mille leppimise müsteerium, mille taaskord Irina vaikselt poetas minu kirjutuslauale, oli sinna vahele pannud sedelid ja kõigepealt lugesin läbi need peatükid, kuhu olid pandud sedelid ja siis pärast ma ei suutnud seda raamatut enam käest panna. Soovitan seda kõigile. Palju mõtteid on siis isa Aleksei Uminski poolt inspireeritud. Suurim meie enda meeleparanduse takistaja on ise endale valetamine. Ja suurim mehisus on ise enda suhtes aus olemine. Eesket aga ei saa ümber ega üle kuidagi pihisakramendist. Õpetaja töös on üks selline paratamatus, et sa eksid laste vastu. Isegi siis, kui sul on head kavatsused ja suured kogemused ja sa oled hästi välja puhanud ja sa oled heas tujus, kui on kõik tingimused loodud, ikkagi me eksime laste vastu. Mõnikord on nii, et sa ei saa üldse arugi, sa mõtlesid seda asja kuidagi teisiti. Järsku sa saad aru, et sa oled teinud sellele noorele inimesele lihtlabaselt liiga ja see on nii õudne tunne. Muidugi mõnikord me eksime ka, just kui sellel oleks mingisugune õigustus, aga mõnikord saad aru, et siin lihtsalt läks asi sinu süül täiesti viltu. Ja siis ma ei tea, mida teha, kui ei ole seda võimalust, nagu ma lähen oma isa Toomase juurde, sellepärast, et ma lugesin kunagi kuskilt ühest targast raamatust, et kui eksija kahetseb ja pihib ja tema hingelt see süü kustutatakse, siis kustub ka selle eksimuse mõju. Selle inimese suhtes, kelle vastu eksiti, misegi ei mäleta, kust ma seda lugesin, aga see on, millest ma hoian kinni nagu viimasest õlekõrrest. Ja ma püüan meeles pidada need korduvad ja loendamatud eksimused ja tunnistan neid, et lihtsalt sellest ei jääks lapsele mingisugust jälge. Ja siis ma olen tunnistajaks ikkagi imele. Näiteks on nii, et ma olen väga põdenud ja kahetsenud ja tunnen süüdi ja mul on ettekujutused, kuidas see laps on minu peale solvunud ja ta on kuidagi traumeeritud ja siis ma seda kahetsen ja siis ilmun välja ja näen, ta ei tea sellest mitte midagi.
ta rõõmus nagu lilleke põllul ja nii-öelda ta on mulle andestanud kõik võimalik, et ta üldse ei pannudki midagi tähele, aga see lihtsalt on niivõrd kaunis, aga ma ei tea, kuidas saaks teisiti. Isa Aleksei ütleb sõnaga andesta, võidetakse saatan. Meil on üks tore kolleeg, meie armsad õpetajad siin kohe teavad, kellest me räägime, kes paneb iga kirja lõppu palun andeks. Ja siis see vaikselt on meil siin levinud üks ja teine ja kolmas veel. Ja ma julgen öelda, et see ei ole lihtsalt käibe fraas, vaid see on niisugune organisatsiooni sisemine hügieen. Tegin, mis tegin, tõenäoliselt olin valesti mõistetud, üldse me ju jagame kogu aeg üksteisele ainult kohustusi. Andesta, elame koos edasi. Nüüd see sama siirus, et me seda ka lihtsalt, eks ole, kõike ikkagi läbi elame, et see täidab meid üleni. Kui me seda sõna andesta enda sees kogu eluga ja kogu südamest kasutame, siis me lõikame läbi sideme kurjaga. Aga kui inimene küll annab oma patule nime ja määratleb seda tõsiselt, ent tegelikult ei soovi sellest lõpuni lahti öelda, sest see on talle veel magus ja armas, siis see pat jääb inimesega. Meil oli paar tundi tagasi väga huvitav vestlus, professor Mare Pork kohtus meie vanemate õpilastega ja rääkis seal sellest, kuidas viha ja raev annavad inimesele sellise magusa kõike võimsuse tunde. Ja selle peale üks meie kooli ühest kesklinna väga väärikast koolist üle tulnud õpilane ütles, et jaa, ta pani tähele, et nendel, kes teda kiusasid seal, oli sellest nagu sõltuvus. Et nad isegi ei teadnud, miks nad seda tegid, aga see magusus tekitab nagu teatava sõltuvuse. Kahetsust mõõdetakse viljadega. See, et me oleme selles töös, sellel on omad tulemused. Ja tõelise vaimuliku meeleparanduse tunnuseks on elumuutus. Tõenduseks sellest, et meie patud on andestatud, on, kui me südametest on kadunud ka kalduvus nende poole. Kui inimesel on andestatud ja ta on tervenenud, siis see tähendab, et meeleparandus on realiseerunud kogu täiuses ja seda endist pattu temaga juba juhtuda ei saa, sest ta on kandnud meeleparanduse vilja. Me just kuulsime isa Alekseid rääkimas südametunnistusest, ma ei hakka seda võib-olla üle kordama. Nii siis südametunnistus kui midagi sõltumatut Jumala hääl inimeses. See, et me eksime, on inimlik, aga et me sellesse jääme, on kuri. Ja siit nüüd edasi on siis erinevad valikud, mis lähtuvad inimese hingelaadist, seisundist ja vabast tahtest, sellest suurimast triumfist. Õigustamine versus tunnistamine. Kõigepealt õigustamine. Ja ma ei tea, kas solvumine on üks selle ala liike, aga meie ajastutu nimetatakse nii-öelda solvumise kultuuri ajastuks. Kõik solvuvad üksteise peale sageli. Ja sellega on nagu liikuda soos, et püüad käia kuidagi sellist teerada, aga ikka jälle kukud jälle on jalg kuidagi ligane ja sopane, jälle oled kedagi solvanud. Ja sellest on muidugi väga kahju ja sellega on tükk tegu. Aga eneseõigustusel siis ei ole midagi ühist vaimuliku eluga. Ennast õigustades me otseses mõttes ehitame seina, mis eraldab meid Jumalast ja sel viisil katkestame temaga igasuguse sideme,
ütleb pühamees Taarets Paisius. Suurim kahju, mis me ennast õigustades teeme, on, et me ei jäta seda võimalust kellelegi teisele, eeskätt Jumalale. Pihikäigus Jumal katab oma õigusega kinni meie õigusetuse. Ja meie eestlased, kes me oleme tõe ja õiguse rahvas, nüüd äsja ka eepilist linateost, paljud vaatamas käinud, siis ikka ja jälle tuli vähe selline mõte, et kui on küsimus valesti püstitatud, siis ei saa ju ka vastus õige tulla. Et kui me otsime tõde, siis on hea teada, et tõde ei ole mis, vaid kes. Ja kui me otsime õigust, siis on hea otsida enese õigeks mõistmist sellelt, kelle on meelevald seda teha. Nüüd tunnistamine, jah, tegin, nii oli, nimetan. Selleks, et saaks see õigus, mida me otsime tulla, on meil vaja selleks anda võimalus oma süüd tunnistades. Aga enese aus nägemine nõuab mehisust ja Jumal annab seda iga ühele isikliku mõõtu mööda. Esmane inimlik mehisus seisneb kartmatuses võtta vastu Jumalalt tervele mõistusele tulek. Ja ise enda suhtes ausaks jäämine nõuab mehisust. Mehisus on aga võime anda vastust oma tegude eest. Mehisus, alandlikkus ja südikus, kus juures südikus muusias on see, mis on praegu Eesti ülikoolide poolt Tallinnas ja Tartus tõstetud muutunud või nüüdisaegse õpikäsituse lipukirjaks, kuidas võiksid kasvada südikad inimesed. Seal kontekstis küll rohkem, kes kiiresti muutuva tööjõuturu tingimustes on võimelised ruttu oma karjääri redelil õppima uusi oskusi ja kiiresti reageerima. Aga südikus kui selline lootusrikkus. Vastutustunne algab truudusest pisiasjus, jätkub teguse südametunnistusega ja edasi ilmneb alandlikkusena. Selline kasv. Ühel ilusal hetkel saab mehisuse ja alandlikkuse vahele panna võõrdusmärgi, sest mehisus muutub alandlikkuseks ja alandlikkus mehisuseks. Ent mõlemad on suured nähtused ja ei kata üksteist üleni. Mehisust kasvatatakse iga inimese võimaluse piires mitte karta tunnistada, kes ta tegelikult on, näha end tõeliselt ja jääda sellesse püsivalt. Ja taaskord, siin koolis väga armastatud aatuse vagaisa Siluani sõnad, hoiama meel põrgus, aga ära kaota lootust. Seeb ta just ju ongi. Nüüd siis kahetsemine sealt edasi versus süükompleks, millest on palju isa Hrisanf rääkinud, versus ohvrikompleks. Kõigepealt kahetsus kui rõõm. See, kui ma asun sellele teekonnale, mis on tõelisem kui muud, sellega kaasneb väga suur rõõm. Ja see ei too kaasa sellist süükompleksi, kus inimene ennast niivisi maa tasa teeb, et ta pöörab kõigele selja ja langeb suurde masendusse. Või siis ohvrikompleks, mis minuga tehti? Need, kes tegid, on järelikult halvad. Nii siis, see, millele me püüame orienteeruda, andeks palumine, andeks saamine
ja see läbi muutus. See, mida ütles isa Aleksei just asja, nendes olukordades, mis on rasked, ja see andeks andmine, andeks palumine ilmselgelt on keerulised, siis siin on kolm palvet, mida ma ise kasutan palju, sellepärast, et ka minu jaoks on need olukorrad rasked. Kõigepealt, mida mulle õpetanud minu pihisa, isa Toomas, kui on kellegi ka raskusi, siis palveta nii, issand päästa tema viisil, mida sa paremaks pead, ja tema pühade palvete pärast heida armu minu patuse peale. See tõstab kohe teise inimese, keda sa oma mõtetega võid materdada sinust kõrgemale. Ja see on tõesti nii, et kui tundub, et keegi on liiga teinud või pole mõistnud ja lihtsalt hakkad seda palvet lugema, siis sellel on imelised viljad. Või kuidas Essexi kloostri arhimandrit Sakkaarias õpetab. Issand, ma tänan sind, et sa tema kaudu näitad mulle, kui kaugel sinust on minu süda. Ja kolmas, mida õpetab Pühamäe Starets Porfirius, mõelda ühe või teise või kolmanda kellegi inimese peale, kelle pärast parasjagu süda valutab või tunned, et see vahekord ei ole kuidagi puhas ja hea, siis loed Jeesus palvet, Issand Jeesus Kristus, Jumala poeg, heida armu minu, aga sõna minu ajal mõtled selle teise inimese peale. Ja need on selline imeline tööriistakast, et tegelikult rohkem ei olegi vaja. Ja mul on nad küll usinast kasutamisest päris ära kulunud, et sellepärast ma söandan soovitada sellised praktilised ja imelised. Nüüd ma tahan öelda, et need eksistentsiaalsed oskused, elu ja surma kaaluga oskused on õpitavad ja harjutatavad ja keskkonnal on siin väga suur roll. Ja me lasime mõned õpetajatega natuke kirjutada oma õpilastel nende kogemustest. Ja ma vaatasin, et sellelt minu presentatsioonilt olid nad jõudnud kibe kähku juba meie Facebooki lehele, et ma usun, et kes nad leidis, nad mõjusid lihtsalt niivõrd valgusküllastena, et oli soov neid jagada. Ma ei hakka ette lugema neid, mis sinna on pandud, aga soovitan kõigil, et need on tõesti 12-aastaste laste kogemused sellest, kuidas nende hing on reageerinud, kuidas neile on tuttavad kergus ja rahu ja kuidas see kutsub aina kordama ja kordama. Aga ma loen teile ikkagi mõned, mida me eile veel laste töödelt, mida meil on terve pakk. Ma loen mõned lihtsalt laste kogemused. Inimese hing muutub andestusega puhtamaks. Mina tundsin suurt andestust ja lepitust siis, kui me esimese klassi perelaagris Kadriga tülli läksime. Pärast perelaagrit lõppes kool, nii et ma ei saanud Kadrilt andeks paluda. Enne seda päeva, kui me pidime uuesti kooli minema, tundsin ma suurt kartust ja mõtlesin välja suure kõne, mis ma Kadrile ütlen, et ta mulle andeks annaks. Esimesena läks klassi Piia ja ma kuulsin, kuidas Kadri talle ütles, tšau Piia. Hingasin tugevalt sisse ja läksin klassi. Kadri tuli kohe minu juurde ja kallistas mind.
Ma olin väga õnnelik ja sellest päevast peale on Kadri mu parim sõber. Vahest, kui ma ei suuda kellelegi andestada, siis ma hingan sügavalt sisse ja mõtlen, mis sa meile tunnis oled rääkinud ja surun kadeduse ja kurjuse tunde alla ning selle asemel, et vastu nähvata, räägin hoopis mõne nalja. Ma arvan, et andestamine on hingele väga hea ja igaüks peaks andestama. Kui mu vanemad hakkasid minema lahku, siis oleks kõik teisiti läinud, kui mu ema oleks mu isale 3 korda andestanud. Aga ta ei suutnud seda. Ka mina ei suuda oma isale seda täielikult andestada. Mis siis, et mul hakkab temast vahepeal kahju? Aga seda pettumust ja kurbust on palju rohkem, kui tunnet, et kõik oleks võinud veel hästi minna. Vahepeal ma igatsen teda, kuid kuna mul on palju õppimist ja kui õppimist pole, siis hoian ma oma vaba aega sõprade või vanakooli jaoks. Seetõttu lihtsalt ei ole aega muude tegevuste jaoks. Samuti võib mõelda mõne piibli loo peale, näiteks Joosep ja tema vennad. Joosep suutis oma vendadele andestada, aga kui ta ei oleks andestanud, siis oleks kogu lugu võtnud hoopis teise pöörde. Eks elus ongi nii, et inimene ise teeb oma teel omad valikud. Mitte keegi teine ei saa neid tema eest ära teha. Teised saavad teda ainult suunata, kuid lõpuks ütleb süda seda ise, mis on õige. Hea, kui keegi andestab. Ma pean tihti ootama, et keegi nii-öelda andestaks, kuigi ma ei teinud midagi ja see inimene mõtles kõik välja. Vahest on hea, kui tunned kahetsust, sest see tähendab, et sa said aru, et sa tegid valesti halvasti midagi. Ma tavaliselt andestan ja palun vabandust kiiresti, sest raske on olla, kui sa tead, et tegid kellelegi haiget ja oled süüdi. Ja andestan kiiresti, sest siis, kui inimene palub vabandust, siis ta kahetseb seda, mida ta tegi. Ja siis, kui inimene kahetses, siis ei ole hea tema vigu talle meelde tuletada. Sest kõik teevad vigu ja sa teed halva tunde talle, kui tuletad talle meelde, kui halb ta on, et ta selle vea tegi. Mul on juba väikses saadik olnud harjumus, et ma pean vabandust paluma. Ma olen õnnelik, et mul on see harjumus, sest ma tean, et vabandust palumine võib olla vägagi raske, kuid siiski on mul olemas mingi harjumus. Kui ma olin väiksem, ei saanud ma isegi magama minna, kui olin kellegagi tülis, sest nägin siis iga kord õudus unenägusid. Andestamine on ka minu jaoks päris kerge, sest tean, et kui ma oleksin teise asemel, siis oleks väga raske, kui teine ei annaks andeks. Ja nii edasi ja nii edasi. Me oleme saanud tohutu varamu oma laste kogemusi, nii-öelda kooli, folkloori, millest suurem osa räägib sellest, kui vajalik, aga ka raske lastele andestamine on. Ja on ka mõned päris rasked lood, millest nähtub, kui keeruline ja pikk see teekond on, kus me oleme kõik koos. Siin on need lood, mis jäävad ajapuudusel rääkimata. Ainult see viimane viies lugu, mis kutsus nagu enda alla, just kui sellise tagurpidi pööratud püramiidi tippu alla ja kasvatas kannatlikkust, et sinna kategooria alla kuuluvad peaaegu kõik lood, mis meie koolis juhtuvad. Aha,
siin ongi neid tsitaate. Aga aeg on läbi. Ja palun andeks. Ja aitäh. Ja kui on küsimusi kohvi pausi ajast, siis on meie ühine otsus. Я думаю, что если есть вопросы, то мы можем, может быть, один-два вопроса сейчас принять вопросы и вопросы к Левике. Mõnda lugu. Proosime prõtsitaati tõi istoriju. No siin on viis erinevat lugu, mida ma mõtlesin ja nad kõik on selles mõttes suhteliselt, ma saan neid ämaralt rääkida, sest need on nüüd värsked lood, mis on juhtunud selle ettevalmistusperiood jooksul, kui ma hakkasin märkama ja panin hästi tähele, no millist me valime, näiteks lugu, mis avas uued uksed, esimene lugu. Ma ei saa sellest rääkida konkreetsest, sellepärast, et need lood ju kõik on olnud rasked ja praegu, kui ma tooksin selge piirilisi näiteid, siis see oleks nagu mingisuguse haava lahti rebimine kellelgi ja sinna soola raputamine, aga mida ma panin kõikide nende lugude puhul tähele? Nad algavad sellest, et midagi läheb valesti. Koolis juhtub mingisugune jama probleem, arusaamatus, vastuolu, eksitus. Ja siis selles protsessis seda läbi tehes, see võib võtta mõnedest minutitest tundide, päevade või ka nädalateni. Need kõik lood varem või hiljem lõppevad sellega, et sünnib midagi kvalitatiivselt täiesti uut ja paremat. Kõikide nende lugude käigus inimesed võitsid, kuigi algas see sellest, et keegi eksis. Ja nüüd see esimene lugu, mis avas uued uksed, tegelikult oli meil klassiõhtu. Ja selle käigus toimusid mitmed rumalused ja pahandused, mitmed. Ja kuna klass on selles eas, et enam pahandada ei tohi, vaid on vaja ettevaatlikult hakata koos neid asju arutama, siis vestluste käigus, kuidas ja miks ja kes ja kust miski hargnes ja nii edasi, selgus, et ühesõnaga lapsed ütlesid, te ütlete, et me ei oska seda, aga te pole andnud meile võimalust õppida, et te teete alati nii. Noh, näiteks ütleme poiste ja tüdrukute vahelised suhted. Meil on eraldi klassid, kuigi nad on palju koos ja neil on mitmetes ainetes segarühmad. Ja selle arutelu käigus nad ütlesid, aga te ise alati, kui me läheme õppekäigule ja öeldakse, et grupp kaheks rühmaks, te ütlete kiiresti, poisid tüdrukud, selle kiidiga poisid, sellega tüdrukud, sest see on nii lihtne. Ja me ei ole seda ise õpetajat on üldse tähele pannudki, sest nad on eraldi klassid ja nad toimivad nii hästi ja kõik on nagu selge. Ja nüüd lapsed ütlesid, aga antke meile rohkem võimalust olla koos, siis me ju saame õppida. Ja me tegime tegelikult nüüd otsused, mis on osa kooli arengu ja kasvuloost. Me arutasime seda õpetajatega ja lastega ja sellest kasvas üks niisugune koos kooli ehitamise ja arendamise protsess. Aga kõik sai alguse pahandusest, rumalusest,
Aga ma pean ütlema, et kui ma tunnin nendelt kahe klassi aruteludelt, poistega eraldi ja siis tüdrukutega, siis ma tundsin tunnet, mida võib nimetada sümfooniliseks. See oli nii võimas, see dialoog ja nende mõtted ja ettepanekud ja kõik, kogu see teema muutus kuidagi nii puhtaks ja tugevaks ja selgeks. Aga seda ei oleks olnud, kui ei oleks seda eksimust. Et ühesõnaga ma tahan öelda seda, et see nendest vigadest õppimine või läbi või välja tulemine, see nõuab teatavat nõustumist pingega või pinevusega, et ma istun selles olukorras nendega koos. Ja siin me nüüd siis oleme ja koos küpseme. Ja koos peab sellest midagi välja kooruma. Ja see, mis siis lõpuks sellise ka tähelepaneliku jälgimisega, et ma tõesti ei mõista kohut, et ma tõesti hoian sellist andeks andmise isegi mitte lubadust õhus, aga üldse sellist õhkonda. See tegelikult sellise valuga sünnitab väga ilusaid asju. Ma ei tea, kas see oli väga salapärane.